Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar 9 October gurúfor bái bekkúnore salamot dua. Yián tó ekká video sibi de, zodi e video gán ókkol soó sai, añárar Rohingyalla bicí faida óibo. Toi kiyólla faida óibo hoilé, ziín ehón Arkanor mazé ziín Mog loi aré Bormar military loi lorai soler, ar añárar Rohingya loi aré de asé, endilla ARSA loi aré de asé, Mog loi aré lorai soler. Iínor babote ekkána gorí video ibá sailé báfi sinti faribá. Ezzonoré ezzon modot goillé hondilla faida diyé. Héndilla selfa dura ókkol asé dua, hodún hár koumor mazé asé. Selfa dura, mootoré dhoóñra, jan dibolla dhoóñra. Allaye hoiyé dé, zitara imandar báiyain asé, Kuran hádis mozin soler, hítara zodi Allar wasté jan dilé, jihad goillé, Allar wasté jan dilé, jihad goillé, Allaye de asé hítararé cóhidor suwab dibo hoiyé, jonnot asé, añcthuwán doroza, jonnotor doroza kúli di félaibo hoiyé. Aró cóhid ókkole becá bicí endilla nizor hándan, 70 gua hándanor maincóre bóle endilla jonnotot no diyaré jahannam dibo de endilla hándanor manúic, 70 gua hoó de hándanore jahannam de félar dínti uggúa cóhide, zitara Allar wasté kurbani diyé, eklási mani iman eklasor sáte, e cóhid óiye de bái báiye 70 gua hándanore de asé jahannamottú neelaiyaré jonnotor mazé di faribó, jonnotot loi zai faribó hoó de. Allaye cóhid ókkolore héndilla uggúa mouka dibo, héndilla ekkán niyamotore Allaye de asé cóhid ókkolore de asé dibo hoó de. Hétolla gorónor bútore asó de báiyain, ze honó decór mazé asó de báiyain, decór bútore, decór baáre, nojuwan ókkol, añárar nojuwan báiyain ókkol, bekkúne de asé miliyaré, ettefak óiyaré, átore át milaiyaré, Allar wasté kurbani di, añára bekkúne Allar hókum Rosulor torika mozin soli di báiyain ókkol. Kuran ar de hádis mozin. Aijja Kuran hádis mozin óile añárattú bekkúnottú uggúa óna uwá foittó. Aijja añárar tonzim de asé alok alok ói kiyólla zargói, forók kiyólla gorír, nizor koumoré nize ethék kiyólla gorír. Añára hodún tonzim de asé Mog loiyaré miler, hodún tonzim de asé, hodún báiyain de asé Bormar military loiyaré miliyaré ham goittó sar, hodún tonzim de asé bana ARSA, Alekin, bana Rohingya zati Allar wasté kurbani dedde, hítara héndilla goittó sar. Duniyar mazé kafer hodin honódin musolman loiyaré bái ói no faribó, fúañijja ói no faribó, honódin dustó ói no faribó. Kafer hodin kafer, híin añárar musolmanor ducmon. Héntolla hítarar loi mili ham gorón yían añárar golti. Hétolla añárar torfóttun báfa foittó de, zitara musolman, zitara Rohingya musolman nojuwan ókkol asó, ze honó uggúa tonzim asó, tonzim hoó de íba, kessú tonzim de asé bicí lamba thaim loiyaré koumor ham gorér, kessú manúic, kessú tonzim baiththá thaimor uore koumor ham goríyaré kamiyabi zai fare de endilla dahá zar. Hétolla bóli báiyain ókkol, yián ekkán video, uggúa Pakistani Urdu hotá, hodún zongolor de asé bag balluk loiyaré uggúa januar, zongoli januar eriya. Híinoré zongol, murailla giya muc hoibó diri híinoré, murailla muc eriya. Tar baade híinoré de asé bage balluke dóriyaré, houwa balluke dóriyaré de asé taré señsar. Te uggúa mucóre de asé, hídukkún bage, endilla bag hodin murar bútore, hítarar dór powerful asé de, endilla januar bútore honó januar nái. Bag balluk hodin murar bútore, murar de asé baccá raza. Aijja héndilla uggúa mucóre de asé, edukkún bage sibi dóijje, berai dóijje. Muc íbattú hondilla tagot. Hítarattú héndilla hímmot no táile, héndilla tagot no táile, murar bútore edún bagor bútore tará tái no farer uwá. Hétolla uggúa mucóre de asé bage balluke edukkún dóri señsar hoóñri hái félaibolla ziañta, ziañta taré hoóñri hái háiyaré mari félaibolla. Ar hodún mucé deikké mottor lorai aiyaré balluk, bag balluk inoré lorai loi giyé mottor bag balluk bekkún dái goi. Ze honó tagote powerful, zendilla powerful óibo goi, nizor gá nize hímmot gorí zodi nizor koumoré nize modot goillé, honó powerfule añáráre zulum gorí nofaribó, añáráre nofaribó. Añár torfóttu hoitó saidde ki Ruáingga báiyaindóre, añára biyakkún miliyaré uggúa ói faridde óitigile, incáalla, añáráre honó Bormar militariye nofaribó, Arkanor Mogiye nofaribó. Añára ehón murubbiye hoitó de fúinnilam. Sóolor zahóttu bóle uggúa sóol alok óigilgói, añárar muráilla cíyale hái féle. Gurur zahóttu guru uggúa alok óigilgói bóle, muráilla bage hái féle. Te endilla hoóde murubbiye hotá hoitó de fúinnilam, yad asé. Ehón añára Ruáingga hoóde íba guru insánor zahóttun síra síra óiyaré nizor ducconor uzu zargói. Añárar Bormar Arkanor ziín Mog asé, Mog terrorist, ŋáppi hoóiya, honó háram halal hoóde nosíni kafer ókkol, tará misá hotá, honó bála de burái nosíni, endilla koum loiyaré miliyaré ham gorér. Miliyaré ham gorér de ín, ze hoói fare hon tonzime gorér. Te ar hodún de asé military loiyaré gorér de ín tono kúciye zaiyaré gorér de no, military torfóttun tarár de asé military ma training loizaiyaré training der, átiyar der. Te híyan to bábi ba government, decór government óile honó hé dur zulum nogoré. Government e bálai gan goré de uá. Hár uggúa koumolla báfa sinta goré. Thaimor uore kessú zulum gorá óile goré. Te military híkka golot diyan honó eto boro ham no, zeén óibou goi, dinúa añárar duccon. Ducconor bútore ek lombor duccon óiye de Arkanor Mog. Borma hoóde íbaye maincóre mari félaitó, zulum goittó buli aijja Bormar pablik ókkol bekkún mori zaitó goi. Ezzonó no táito. Te ehón Bormaye ze larái gorédde kiyólla, ziín átiyaror fáthi asé hítara loi larái gorédde, larái gorédde ere pablik ó mori zagói. Buijjó né báiyain ókkol, ehón de asé añárattún Ruáingga bekkúnottún miliyaré ettefak óibolla bicí zoruri óiye. Añárar báiyain ókkol, ehón zodi ettefak ói no faridde óitigile, ó Ruáingga zati ókkol, duniyar mazé cánti faiba de, no faiba de, yían to hoói no farir. Duniyar cánti faileyó no faileyó ekku dhilla. Akérator mazé moribár fúañti fúañti cánti faibolla kucíc goríba, zodi cánti héçe zodi no faile bicí kothín óibo. Allaye de diyán zaga banaiyé, ekkán jonnot ar ekkán jahannam. Añára zodi jonnotor rasta íba sáf gorí no faridde óitigile, añára tuáñra báfi bóle goi, añáráre de asé Allaye jahannamor faisala goríbo. Añára musolman óileyó Allaye de asé uánoré saibó. Tuáñra duniyat accíla de ottór mazé Allalla bóli kurbani diyó né. Allar din Islamoré basaibólla, Kuran hádisore basaibólla, nizor otónoré basaibólla, nizor koumoré basaibólla, eé, nizor koumoré zulum goijjé inor bodola loibolla tuáñra ki goijjó? Hé, tor mazé Allaye sual goille añára honikka juab di no faijjum, hétolla báiyain ókkol, zinda asó de thaimor mazé larái gorí, jihád gorí, moot morogói, cóhid ógoi. Cóhid óile ítarar cóhidor doroza óiye de ki, Allah pake jonnotor Firdóusore dibo de. Jonnot añcthuwán doroza asé, jonnotor añcthuwán dorozattú ziyán mone hoó híyanottú góli faribá. Ar de asé zedukkún gurúfor mazé báiyain ókkol hotá ókkol hoór, koumor fikír gorór, Arkanor babote báfa sinta gorór, tar baade ARSA-lla dua gorór, ARSA-r thiañ foicá loi modot gorór. Zedún báiyain ókkol asó decór bútore, decór baáre, bekkúnolla añár torfóttun aros, aññí uggúa tuáñrar dóil bái, aññí uggúa Ruáingga zati. Toi dilor mazé ocánti lagér, ze zintí faró íntí mili zuliyaré ham goríbolla kucíc goró báiyain ókkol. Añárattún duniyat táileyó ekkúi, no táileyó ekkúi. Añárattún duniyat táiyaré zodi ferecani óidde óite gile añárattún duniyat táiyaré honó faida nái. Añárattún, añárar duccon loiyaré larái gorí duniyattún cóhid ói zongói yián bála beci óibo. Añárattún cóhidor doroza yián faite zattar ham no. Cóhid hoóde ítarar kimot beci. Manamottú mori zagói de ítarar kimot nái. Manamottú muramma dhufiyaré, doijjat dhufiyaré, hánnaggare duccon loiyaré de asé mori zai buli dhoóñre dár goi de, ere guli háiyaré mori zargói. Maincé zogara de féler, maincé boóut dhíla zulum ókkol gorér. Héndilla mazé mori zaile goi nizolla gunári. Kiyólla añára larái gorí jihád goríbolla, átiyar loiyaré larái goríbolla kucíc goró, jihád goríbolla kucíc bolla. Arkan hoóde yián añára Ruáinggar dec. Arkan hoóde yián añára cúnali Arkan dec. Arkan hoóde yián Ruáinggar zaga. Arkan hoóde yián Ruáinggar otón. Arkan hoóde yián Ruáinggar hók. Arkan hoóde yián Ruáinggar rait. Arkan hoóde yián Ruáinggar holiza. Arkan hoóde yián Ruáinggar holiza. Endilla zaga yiánoré faibolla buli añára jan no dilé, kurbani no dilé, Allar waste cóhid óibolla kucíc no goillé, mujahid bointo no sailé, ar hone mujahid bonibo de? Añárattún mujahid bona foribó. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.